Zbrajanje 23 plus 5. Oduzimanje 28 minus 5. 3 plus 5 jednako je 8. 13 plus 5 jednako je 18. 8 minus 3 jednako je 5. 18 minus 3 jednako je 15. 23 ima 2 desetice i 3 jedinice. 5 ima 5 jedinica, a to je 2 desetice i 8 jedinica. 23 plus 5 jednako je 28. 28 ima 2 desetice i 8 jedinica. 5 ima 5 jedinica, a to je 2 desetice i 3 jedinice. 28 minus 5 jednako je 23. 45 plus 2 jednako je 47. 66 minus 3 jednako je 63.